Nbda g yiyyar n tẓuri, twara yan s aɣ tfawt x laflam d ssinima, mani isnfar ar ass-a lfaɛaliyat n umsagar n tafsut n lfilm lamaziɣi lmaɣaribi. Reportage n Ibrahim Bawuc d Saɛid Nneḍri d Riḍwan Ṣṣeddiqi. Qqent tfelwin n ulmuggar tafsut n ssinima tamaziɣt tamaɣaribit ɣ Tefrawt s yat tinawt isawln f ufran n lfilm amaziɣ, ɣ nit sawln tugt n imerza d inefran d inaẓuren. كافي لأنه يبدع بشكل حر. Nnaqec akk imukrisen d l'ara n midden f الدراما الأمازيغية، في تطور الدراما الأمازيغية، في المشاكل اللي يعترين الدراما الأمازيغية، ومجموعة من النقاد السينمائيين، الممثلين، الفنانة، naqcen akk imukrisen ad, ḥawlen ad afen kra n umukris, kra n ufessay i umukris ad ɣ lmustaqbal, afad ad tqeddem, ad tṭewwer bezzaf السينما الأمازيغية، الدراما الأمازيغية. والفائز بالجائزة الكبرى. Asaru Lxayṭ n umssufɣ Ɛli Caraf, nttan a yiwin tasmɣurt tameqqrant n ulmuggar tafsut. Tanaẓurt Sana Baḥaj tiwi tasmɣurt n tsegbart isugrn. Turri tasmɣurt n ssinaryu yattuyn lli yiwi lfilm Le Feu dans la bouche. Tasmɣurt n usgbar isugrn turri i unaẓur Saɛid Ḍarif. والجائزة الكبرى كانت من نصيب علي شرف، وكذلك المسؤول شجري محمد. شكرا لكل الإخوة، شكرا للساكنة على هذه الحفاوة. Nḥawel nekkni kalejna lli ɣ tlla Majida Benkiran d ammas n Amina Ssibari, ad nffeɣ s ammas n yan n tteqrir n ɣwilli yiwin tisemɣur lli txeṣṣeṣ ljemɛiyya ula lmihrajan i useggas ad, i ddawra tis semmust. Ɣ ulmuggar n tefsut, ttusmɣurn tugt n inaẓurn d id bab n lfilm amaziɣ, ig izunz maɣ nkwti tizemmar d twuriwin kfan i lfilm amaziɣ sɣ isggwasen n ttesɛinat ar ass-ad.